Bugün çok güzel bir gün. Akşam balo var. Elbise almaya gideceğiz. Bana da prenses elbisesi alabilir miyiz Zeynep abla? Senin baloda ne işin var ki? Rehma sana sormadı ki. Tabii ki de baloya geleceksin. Prenses elbisesi de alacağız sana. Çünkü sen bir prensessin. Yalnız benim kızlarım pazardan giyinmez. Sen anca oraları bilirsin diye söylüyorum. Ne oldu şimdi, sen bana laf mı soktun? Aşağıladın mı beni? Ben pazardan da giyinirim, utanmam. Fakir olmaktan da utanmam. Ama senin gibi bir insan olsaydım çok utanırdım.